Kok bwrwi rok bisi kwchangjak chwla rok. Bwrwi rok kwchangjakya, kwchangjakya. Tabuk kalbar rok thang nwng, hwnkhe borokno nwng rignai set simi kanjak nukno, coat rok kunu chumjak nukglak. Chwla rok khe aro tam tam chum, blazer kanjak, bisingo totala jora coat chumjak nukno. Hwnkhe tophan se thwk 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 kwchangmani ekdom hamya. Bwrwi rok hwnkhe rignai set kanjak bono se bohok nukjak khaiwi. Ihi, ang kwchangya le kolom se tongo haino ri kutu bai hai khe. Ma tamso kolom kha bo, o mai mani. Hwnkhe chwla rok hwnkhe kwchangmani blazer tlezer kumjak suit kajak phano se kwchangma se hamya. Tangwi ba aswk chwla rok ba aswk kwchangjak. Tring o bo thangnai nwng, tring rogo thang ang khe bwrwi rokno waino coat patla se se bohok nukjak thorai re rok kanjak nukgo nwng. Chwla rokno nwng thangnai di waino wngko bisingo kombol hai gwnang coat rok chumjak nukgo, pam jacket rok, hoodie khoroknwi wngko hapmani rok kotor kotor rok chumjak nukgo nwng kwchangmani. Haiphano bwrwi rok khe kwchangjakya borok coat patla se se phano bwrwi rok sobse ma aram no, respect girls.